Hola, en el día de hoy estamos aquí con mi slime. Voy a mostrar mi cara hoy. Mira. Ok, vamos a un pedacito de pica. Vamos a sacar otro pedacito de mi slime. No sé. Así me hizo mi cara, se me dio un poquito la cara. Ay, aquí estamos ahí. Miren, mi cocina. Uy, casi me muestro. Oh my god. Miren esto. ¡Ah! Casi se me cae. Perdón. Ay, no. Hay como perdiditas aquí. Oh my god. Creo que me pasé. Un poquito de temblores. Yo misma hago los temblores. Todo el piso. Bueno, para los que decían que no lo tira al piso, que como lo voy a tirar al piso, a un slime. Ese yo lo hice, chicos. Yo lo hice a este slime. Yo lo hice. Yo hice este slime. Está muy bueno. Va, lo hicimos yo y mi mamá. Nunca me reta yo. Ella, pero no es que yo hago los slimes. Es que el otro lo arruiné y pues bueno. Este no es tan estirable porque mi mamá le puso mucho activador. Le puso mucho activador y por eso quedó tan duro. Entonces, bueno. Puro like le puse a la cámara. Chicos, están los... Uy, llevamos 4 minutos ya. Tanto. Eso que acaba de comenzar. Mufa. Ay, no. Perdimos por culpa de Carlos Alberto porque se puso la remera de Argentina y se tenía que poner la de España.
Miren esto. Espérense. Re flaca estoy. Super salute. Encima re. Díganme si mostré mi cocinita. Ahí se ve. ¿Se ve? Bueno. Creo que se ve ahí. Aquí está la comida y todo eso. Aquí están los lunches. Todo eso. 2 pinzas. Acá la cocina. Los pasteles. Los pescaditos. Y bueno. Y cuando chicos, yo ya voy a entrar a la escuela. Otra vez. Porque estamos en vacaciones todavía. El próximo lunes ya comenzó la escuela otra vez. Voy a 3er grado. No repito. Me parece que no tenía nada de videos. Oh Dios, tengo uno, pero bueno, a ver. Este lo voy a tratar de hacer mejor, a ver. Y bueno, bye mis bingos.